Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i kun-isiwlen s taqbaylit. Qqaren Leqbayel llan tlata n lenbiya iḥekmen deg ddunit, Sidi Ɛebbuḍ, Sidi Lɛedda d Sidi Lxuf. Nekkini ufiɣ akken zedɣeɣ deg tmurt, Sidi Lxuf ay d ameqqran gar-asen. D Sidi Lxuf i iḥekmen fell-asen akk. D leɛǧeb akken ttagaden medden. Ttagaden lweḥc, ttagaden ljiran, ttagaden ula d at uxxam-nsen, armi ur zmiren ara ḥekmen fell-asen akk. D leɛǧeb akken ttagaden medden. Ttagaden lweḥc, ttagaden ljiran, ttagaden ula d at uxxam-nsen, armi ur zmiren ara merra ad ḍebbren ɣef iman-nsen. Ɛni ur teɛqilem ara illa kan yiwen n lxuf inefɛen deg ddunit? D lxuf n Ṛebbi. D Sidna Dawed i d-innan deg Zabur, lxuf n Ṛebbi d lebda n leɛqel. Win yesɛan deg wul-is lxuf n Ṛebbi, illa di lehna, imi yettwakteb diɣen s ẓẓur ay nezmer ad nini, Sidi Ṛebbi d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma. Acu ara yexdem bunadem? Bɣiɣ ad cawreɣ gma-tneɣ dagi, acu i yeḥseb netta? Hedṛen ɣef lxuf, ɣef tagadin. Ɛni illa lxilaf gar sin imeslayen-agi, lxuf d tagadin? Illa lxilaf deg-sen, xaṭer lxuf ur yesɛi mačči yiwet lmeɛna-nsen akked tagad. Mi ara ggzeɣ si lḥaǧa neɣ mi ara ggzeɣ yiwen, mačči kif kif akked lxuf. Heddren ɣef lxuf n Ṛebbi. Acu n lmeɛna n wawal-agi? Amek medden ttagaden Ṛebbi? Mxalafen medden, llan wigad yettagaden Ṛebbi, xaṭer ur xdimen ara akka, acu ara sen-d-iɣlin seg igenni, neɣ Ṛebbi ad sen-ixdem, yeɛni lecɣal n diri. Llan wigad yesɛan lxuf deg wulawen-nsen, wigad-agi, yeɛni, bɣan ad xedmen ayen d-yenna Ṛebbi, ma ur t-xdimen ara, illa lxuf, xaṭer ḥemmlen Ṛebbi, bɣan ad xedmen ayen d-yenna. Atan yettwakteb deg tektabt Lmetul n Sidna Sliman, tagadin n Sidi Ṛebbi d beddu n tmusni akk, imehbal ḥeqren leɛqel d leqraya. Atan wagi, ayen i d-tenniḍ, yak, kif kif. Ɛni lmumen yesɛa lḥeqq ad yugad lǧar-is akter i yugad Ṛebbi? Ur yesɛi ara lḥeqq. Lmumen ur yesɛi ara lḥeqq ad yugad lǧar-is akter Ṛebbi. Xaṭer d Ṛebbi i d-ixelqen kullec. Amek ara sɛuɣ lḥeqq, lmeɛna ma ugadeɣ seg urgaz, Ṛebbi i d-ixelqen, d netta ara ugadeɣ. Ṣṣeḥ. Acu ɣef ihi d lxuf yettusemma d ddnub? Yemken ɣef wayen i d-tenniḍ ayagi. Ɣef wayagi, xaṭer d ddnub ma yella ugadeɣ di ddunit-agi, ilaq ad ugadeɣ ḥaca si Ṛebbi. Ɣef wayagi, yeɛni d ddnub ma yella ugadeɣ lɣaci nniḍen, ayen ttxemmimen, ayen xeddmen. Lameɛna llan lmumnin yettagaden ljiran-nsen. Yemken yesɛa lḥeqq lmumen n tidet ad yagad lǧar-is. D acu d lxilaf gar lxuf d leɛqel? Lxuf, akken d-nenna, ma yella lmeɛna ugadeɣ lǧiran-iw, neɣ ur ugadeɣ ara si Ṛebbi, tagi d lxuf, tagi diri. Leɛqel mačči kif kif. Ilaq yiwen ad yelḥu s leɛqel. Yeɛni yella lxilaf xirlan gar lxuf akked leɛqel. Llan wid itebɛen Sidna Ɛisa, ihi wid akk itebɛen Sidna Ɛisa ur ttuẓumen ara, ɛla xaṭer tteklen ɣef lefdi n Sidna Ɛisa, ad ikkes ddnub-nsen. Ihi ur tteklen ara ɣef lḥasanat i wakken ara rebḥen leslak. Ihi, i d-nniɣ seg lina, d acu-t lxilaf gar lxuf d lɛaqel? Ihi, wissen ma yelzem-as i lmumen n tidet ad yuẓum neɣ ur yettuẓum ara, ad yini i lǧiran-is ur yettuẓum ara, neɣ ad isusem kan? Nekkini, meɛna ma iḍleb-iyi-d yiwen ad d-yini ma yella tettuẓumeḍ, ad s-iniɣ ala. Walakin ur ttḥewwiseɣ ara ad, ur tetteɣ ara ɛla ɛinani, bac lɣaci ur as-qqaren ara, yeɛni ad feqɛen. I keččini, tettagadeḍ ad tcehdeḍ ɣef laman-ik deg Sidna Ɛisa? Xaṭer keččini tumneḍ Sidna Ɛisa yemmut ad ikkes ddnub-ik, telliḍ d amasiḥi. Ur tettagadeḍ ara ad tcehdeḍ ɣef annect-agi? Ur ttagadeɣ ara. Mi ara d-mmagreɣ yiwen, neɣ d aṛumi, neɣ d aqbayli, neɣ cehdeɣ ɣef Sidna Ɛisa, xaṭer umneɣ yis, ur zmireɣ ara ad susmeɣ. Lḥemdullah. Win yettagaden atmaten-is, ɛni ur yesken ara i wiyaḍ belli ixuṣṣ-as laman cwiya? Anɛam, ih, xaṭer win yettagaden si medden, ixuṣṣ-as laman, xaṭer ilaq ad icehhed s wayen yumen. Ma yella ur yezmir ara, ad iḍleb i Ṛebbi, ad s-yini: "Ɛiwen-iyi-d, yeɛni, efk-iyi-d tizmert bac ad cehdeɣ ɣef Sidna Ɛisa, bac ad cehdeɣ nekk d amasiḥi, yemmut fell-i, yedder." Ilaq ad sen-yini wayeḍnin belli acu yellan deg wul-nnes, acu yexdem Ṛebbi deg wul-nnes. I wakken ara issnen medden nniḍen, yak? Anɛam, ih, bac medden nniḍen ad ẓren belli acu yexdem fell-asen Sidna Ɛisa. Ṣṣeḥ. Atan yettwakteb deg wawal Ṛebbi: "Umneɣ, ɣef wayagi cehdeɣ." Anɛam, ih, akka. Cehdeɣ-k a Sidi Ṛebbi, a Ṛebbi ameqqran, nekk lliɣ deg umlelli, bla lǧehd deg imenɣan. Ḥwaǧeɣ kul dqiqa, ḥwaǧeɣ-k ass-agi. Ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Deg ṭṭlam i d-izzin, ṭṭuqqten imcumen, yis-sen ad iyi-awin, ad iyi-sxeṣren. Ḥwaǧeɣ kul dqiqa, ḥwaǧeɣ-k ass-agi. Ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Deg lweqt yuɛren, mi yella lxuf ay lliɣ, bla Ṛebbi ǧehden, ɣer ddnub ad ɣliɣ. Ḥwaǧeɣ kul dqiqa, ḥwaǧeɣ-k ass-agi. Ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ lxuf n bunadem yettɛedday taqellaɛt. Yeɛni, win yettaggaden gma-s akteṛ i yettaggad Ṛebbi, yeɣli di teqlaɛt n cciṭan yebɣan ad t-iswexxer deg ubrid n tidet. Acḥal yettwaṭṭfen di taqlaɛt-agi di tmurt n Leqbayel. Ttaggaden ad ttkellen ɣef Sidna Ɛisa am umsellek-nsen, alaxaṭer ttaggaden wid i sen-d-izzin. A leḥbab, yettwakteb: "Ur ttaggad ara win ineqqen lǧetta, lameɛna ur zmiren ara ad nɣen tarwiḥt. Lakin, uggadet akteṛ win izemren ad ineɣ tarwiḥt d lǧetta deg lǧahennama, yeɛni aɛdaw Ṛebbi, Aɛdaw n lmumnin n Ṛebbi, Cciṭan. Yenna-d Sidna Ɛisa, ur ttagad ara. Nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ. Aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun. Sɛiɣ tisura n lmut, d tanezduɣt n lmegtin. Akken ay ɣriɣ seg lina, iqqar-aɣ Sidna Ɛisa, ur ttagadet ara. Nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Aql-i ddreɣ. Sidna Ɛisa yella ɣef uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ ɣef wid itteklen fell-as i leslak. Ɣef wayagi, s ẓẓur, ay nezmer ad nini, Ssid d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, yenna-yasen i wid i t-itebɛen, d iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-bexsen, ara ken-qehren, ad inin deg-wen s ẓẓur mkul ccer f ddemma-w. Ferḥet, ilit di lferḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqer deg igenwen, imi akkagi ay qehren lenbiya yellan qbel-nwen. Imken yella win ittḥessisen iḍ-agi, yettaggaden ad yamen s Sidna Ɛisa. Ṛebbi yessen wul-ik, yebɣa ad k-yeɛfu s yisem n Sidna Ɛisa. Ini-as tumneḍ Sidna Ɛisa yemmut fell-ak. Ɣas suter-as ad k-yefk tazmert kul ass ad t-tebɛeḍ. Ass-a ɣur-i d awal n Sidna Ɛisa, yebɣa ad k-d-yefk leɛfu d lɛafiya. Yessen lxuf yellan deg ubrid-ik, yezmer ad k-imneɛ am tura am zik. Ass-a ɣur-i, ass-a ɣur-i, kečč i yeɛyaben deg ubrid umenɣi, ad k-fkeɣ leɛfu, ula d asteɛfu. Tidet ul-ik irkul yeččur d ddnub, ɣur-k ulac lḥeqq ḥaca leɛyub. Lameɛna Sidna Ɛisa isawal-ak, as-d ɣur-s ad tafeḍ leslak. As-d ɣur-i, as-d ɣur-i, kečč i yeɛyan, yeɛban deg ubrid umenɣi, ad k-fkeɣ leɛfu, ula d asteɛfu. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ lmeɛna n yimeslayen n watmaten-nneɣ i awen-ihedṛen iḍ-agi, ketbet-aɣ i ladras-agi. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa tiktabin d lekwaɣeḍ s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. D lektub isfehmen abrid n leslak d lɛafu Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥessiset mkul ddurt, ass n tlata ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 10 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Ihi, ar ddurt i d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi. Ad ken-ibarek irkulli.